Non sono ancora un po' di vicino La cesta è un po' di vicino A un po' di vicino Si è un po' di vicino Sì, non c'è un po' di vicino La cesta è un po' di vicino Béi, tata Patrick hai arata come ti hai giocato bravo Patrice hai arata come ti hai stropi pe gura hai